Ngiring mangkin para semeton sareng sami. Milu bareng miduti ngalestariang budaya Galungan. Madasar ban kayun pongah, gunung ijo, budaya anggén Itu ngapa? Élingang ya, Gus. Ampun, apa ini siapa, Bu? Alih tamu-tamu ini biasa terbakat, kinten, eh. Kapal, oh, kapal kene apa? Sini sing apa? Kapal dagong yang ngenean yang bakat. Kapal kene kan? Sing. Kapal ini sing apa, Bu? Bah, sing apa? Hari ini, Bu. Singgih Ratu sesuunan. Milih baca kabel. Milih kabel. Aksi titiang amal anake. Dia ke sini. Sanang lurus puniki sisir. Sing ora apa ya? Gua mati gaya. Ya, nang bot, ya. Ini ke depan, depan tuh. Ini kan. Apa sih, apa? Tapi mulai lumayan sih. Tapi mulai joh. Nyilih, nyilih. Hah? Nyilih. Ah, nyilih jak BRI. Pegawai BRI. Karena bang proyek, kan. Tapi proyeknya proyek gagal, sing kita menembus proyek. Gagal proyek, padahal sebet dia. Tinggal ya. Tinggal ya, ya. Kabel. Kabel HP mana? Iya. Ojo awas-awas. Lumiat di buanan pantai. Kabel onyang. Iya, becik-becik masuk piano. Ayo, onyang. Kabel, kabel ya. Kabel ini. Ojo ramio, ramio. Di kanan jalur pantai. Iya, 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 puniki akhir kenangkilan wéné. Waduh, sutrepti atur pendapat, waduh, pendapat. Inggih, nénten purun, lumiat kerajutan. Ya. Inggih. Terus? Marasa bengong titiang. Sapamikiran nari sami panjang ini. Man, man, yén mangkéné ri, sapamikiran mangké kuat. Pangkadiang pangan, pangkadiang pangan. Aduh, kawétan masak. Menawa teluin kaya-kaya siapa katon dene kancil rami. Yang ngerana-ngerana titiang niki. Yan mani kanang kayangan, pangkayang kaya siapa sira. Walaupun sekali sayang. Ya. Waduh, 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 kita muji, muji. Nénten wénten asapunika, Ratu Utari. Menawa teng bener luir satur raja. Yén mangkéné siapa wani lumiat lawan sira tuan? Aduh, kan wénten purun. Wangiang panjang ten purun. Olih jana pada manusa buta pisaca. Lenaja jin sétan kamah putih, bergala berkali. Aduh, dan purun, dan purun. Sampun, sampun, maut. Menawa tujuga, keteke-teke tanah, Déwata catur loka bala, Déwata nawa santune, berdes-des sanata praman. Apa sawendian sampeyan? Bawang Ratu. Oh, nana yen ri sampunian pacar sira lami pipi. Oh, niwi, tape, tape. Anugrah. Sira, ya, ya, petani paling kaya. Ini saya. Ane mangke tadi. Nggih. Ya. Lah, enak pada kawin. Inggih, inggih, Pak, ya, ya. Bikin engkel. Bikin engkel. Bikin engkel. nata markanang tirah-tirah. Ri kanan-kanan jana pada kabeh. Sumuya bakti tanana wani lemiat lawan sira. Yén Ratu sampun menika ya, kami nika yang Ratu tahu. Angkana juga ri kanan-kanan jana pada kabeh. Ancur-ancur anglaraken kanang yadnya. Bakti kelawan Widi. Anglaraken kanang sepat suku sikuagan. Inggih, yén puniki tidak mungkin. Sami subakti tengah kaya. Iya, biasa angawe sukertan kanang jagat. Ini kok sané rana yang becik jagat duwéné. Wangkana juga diri. Nggih. Ana sunut puspita, sang listu ayu, ngamati akhlak. Nggih. Duwé sané mapecen biar. Sang listu ayu, satmaka jiwa premanan sira. Sampun, tanggal sampun. Kegiatane nika ring Erlangga. Mara kelamar, mara kelamar. Mara kelamar, ayo, cepat, ayo. Sira kapinawang Ratu Melarang kelawan Raja. Yo, awis. Nanging anu malu kanang ento kejaya. Beli pirang dina sasih sampun lawas sira nanak diaran. Ajukan mangke, durung pastika di kapan di kanang kali. Yén bulan nang bulan, yén tiba nang bulan tiba. Alamak, deh, sampai kan dia datang lagi. Adi rasa bulan di sekolah. Kayang jani koden sedang ngawetan kelambil. Bang sing mikir lingsir raja meceni. Jadi, wan pada ras titiang di pengajian aku. Wan keris di adik kami. Inggih, yén di kebang yang titiang di pengajian, bang keris sampai lemburan. Tangkep makna ikanan piranti upakaran sira napi pipi. Mobil-mobil sida ditulis, ratu paminangan marikanan padat. Inggih, ya, ini tukang yang bijak. Ya. Inggih, inggih. Oh, iya.